Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 23 tarík, 4 mac, 2025. Ahbab Arkan nombor 1 gurufór báiyaindóre hétab gorá zadde, añí onorár bái Cék Burhán, ar amíre muhtaramor hukum loi onorár muntí házir óiyi. Onorár torfótti duwá cóhidor femililla bóli óre 1 lak taka Morkaze Alaye buzí faiyóre becá becí cúkuriya ada goijjé. Ar yián acá gorédde onorá mumikká yó Ruáingga mozlum koumor hátire mehénnotoré barái loi zaibá bóli. Allah subhanahu wa taala onorár sodokare sodoka jariya banai kobul gorí, duniyat ahérator najator zoriya banaiyóre onoráre Jannatul Firdous mazé zaga nosib formok, onorár hayat sehet ar amodinat mazé kúb becí borkot douk. Ahbabor báiyain, Allah subhanahu wa taala onoráre mouka diyé, toufik diyé, cúhada ókkolor hédmot gorár, cúhada ókkolor góror hóborgiri gorár. Alhamdulillah, yián onorár becá becí kúckismoti. Age yó deká giyé onorár bútore musibot zada, endilla cúhada ókkolor femilire muhábbot goríbar jazbat, cóuk ókkol. Allah taala onoráre inor bodolar mazé becí becí jazaye háir douk. Allah taala onorár loi razi ók. Allah taala onoráre jonnot diyóre kúci gorók. Ar Allah taala onorár loi razi ók. Allah subhanahu wa taala onoráre mumikká yó mozid Arkanor zominor Ruáingga koumor din Islamor hédmot goríbolla becá becí toufik douk Allah. Añí onorár bái Cék Burhán moidanottú hoóidde. Allah taala añára beggúnore sóiyi salamote raikké. Allah taala añáráre moidanor hédmot gorábar onorár fúañre. Acá gorídde ki onorá zedún Ahbab Arkan nombor 1-or muazzaz báiyain ókkol asó, dinor hádem ókkol asó, Allah taala onoráre yó sóiyi salamote raikké. Allah taala onoráre yó mumikká sóiyi salamote rakí, Allar dinor hédmot, mozlum koumor hédmot goríbolla Allah taala onoráre aró toufik douk. Báiyain, alhamdulillah, onorá zano, onorá óilde añárar amíre muhtaram janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, íbar becí adoijja guruf, onorá adoijja báiyain, dhakor báiyain. Añáráre amir sáfe barbar onorár bicí tazkara goittó. Allah taala añáre eén hodún dini báiyain muháiya gorí diyé, ziíne añáre kodome kodome muhábbot goré, añár dinor dase modot goré, eén hoiyóre añáráre onorár tazkara goittó. Incáallah, aññí notákile yó e báiyain iíne tuáñráre nofaráibo, moidanoré nofaráibo, mozlum koumoré nofaráibo, Arkanor zominoré nofaráibo, eén hoiyóre añáráre amir sáfe barbar onorár tarif gorát táke. Te alhamdulillah, añára yó onorár muhábbot iín, onorár muhábbot endilla gaa mazé góli giyé goi de, kiyamot bór añára onorár dase ei muhábbot iín foórai nofaríyum. Aziya onorár muhábbotor mazé óiyoré, aziya mozlum koumor muhábbotor mazé foriyóre, aziya añáráttu Arkanor zominor mazé mehénnot gorá, kurbani diya. Hattá ke onorá zano, eçé aái baade manúic cóhid ói giyé goi, yar baade ítarar boubain dase kemot cóhid ói giyé goi, fuain yotim ói giyé goi. Tobú ham yiánore dóri táikki de kiyólla, onorár muhábbotor mazé. Incáallah, Allah taala dase onoráre, ó Allah, ki hoitám, onorá Allar hondilla adoijja hoilé, ziíne moidanor mazé mehénnot gorér, tarálla ze sóab, onorá górot tákiyóre, femilir mazé tákiyóre, duré tákiyóre, onorá zibá niki hédmot gorár. Janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formaiye, "من جهز غازيا في سبيل الله فقد غزا." Ze maincé Allar rastar mazé jihad gorédde, janoré hátor mazé loiyóre, cáhadotor fiyala háibolla, cáhadotor tobka hásil goríbolla mehénnot gorédde, íinor hóborgiri goijjé, ítarare saman muháiya gorí diyé, ze honó cókole, ítarallá yó jihador borabor sóab. Onorá Allah taala dase yíanor mazé onorá raikké de noné, Allah taala onoráre mouka diyé. Incáallah, onorá mumikká yó mehénnotoré barái loi zaiyóre, mehénnotoré age loi zaiyóre, ar dase bicí mehénnot goríba bóli acá gorír. Allah taala onorár juhúdoré kobul gorók. Allah taala onoráre mehénnot gorí dinor bodolar mazé Uhudor faáror borabor ajor douk. Allah taala onorár loi razi ók. Tóile hás gorí zibá montú niki purogaram aiyér, ibá óilde Idul Adha, yáni kurbanir purogaram. Acá gorí de ki onorá zibá kurbani asé, ibá ala torin kurbani. Kiyólla hoi faro né? Onorár kurbani zibá asé, ibá moidanor mazé mujahid báinde háibo de. Ziínolla bóli óre moille bela hísab kitab jonnot. Ziíne aziya bou fuain górbari félaiyóre, aziya Allar dinolla bóli óre, Ruáingga koumor hókolla bóli óre jan de féler. Héndilla maincé háibo de íin Allar meheman ókkol. Étolla acá gorí de ki onorá, alhamdulillah, age yó to onorá bicí bicí diyó, íin añára dase, añárar dilor mazé íin yad asé. Onorá ze kurbani dór, ze mehénnot íin gorór, íin añárar sogór muúntu noné, añára beggín dekír. Incáallah dekír de ki, acá gorír de ki, e bosór onorá mumikká, goto bosórottún aró e bosór mehénnot goríyoré, aró mumikká mehénnotoré barái loi zaiyóre, onorá kurbanir mazé hissá loiba bóli acá gorír. Allah taala onoráre jazaye háir dibo, Allah taala onorár háyat, sehet ar amodinator mazé borkot dibo. Incáallah onorá Allar dinoré nobúliba, onorá mujahid báindoré nobúliba. Onorá mozbut tákile moidan mozbut tákibo, moidan mozbut tákile onorá mozbut tákibo. Incálla Allah taala añára beggúnore kiyamotor maçor mazé añáráre ekku fúañti hácor goríbo, cúhadar fúañti, incálla mujahéd báindor fúañti. Tóile acá gorí de ki onorá e bosóro, goto bosórottún aró mumikká bariyóre zibá kurbanir mosala asé, ibár mazé mehénnot gorí zaiba bóli. Allah taala onorár juhúdore kobul gorouk. Allah taala de asé onorár mehénnotore zoriya banaiyóre Arkanor zominor mazé Allah taala Islam edde musolmanor jandare bulond gorí douk. Incálla Allah taala onorá de asé, onorár cúkuriya ar añára no faraiyum, onorá yó de asé añárar mehénnotor cúkuriya no faraiba bóli acá gorír. Eddulla hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.